Добрый вечер, Осетия. Дезӕр хорз Ирыстон. Комкоммӕ эфиры налӕвӕрд Дезӕр хорз Ирыстон. Ӕмӕ абон мӕ уазӕг у горӕт Къуайсы администрацийы сӕргълӕууӕг Хуыгаты Алан. Дезӕр хорз, Алан. Дезӕр хорз, Тамерлан Ефимович. Визӕртӕ хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ. Алан, шы бантысти дӕн саразын дыууындыккӕгӕм азы Къуайсайы? Мӕнмӕ гӕсгӕ, Халы районы дӕр фарон нӕ куыст райдыдта иухуызон куыстӕй. Донивӕлдтытӕ сӕ фӕстиуджытӕ ӕрхастой, ӕвдусӕмӕй айсӕм хӕусы куыстытӕй райдыдтам мах дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ортанӕн Кировы фӕндаг фӕластам, хӕусы фӕндаг басалсӕг кодтам, фӕлӕ Къуыдзы фӕндагыл зӕй ӕрцыдис, йӕ ракалдтам. Уый фӕстӕ мӕнӕй дӕр цалдӕр хатты ссыдис, фӕлӕ куыд нӕ бон уыди, афтӕ тых кодтам. Дарддӕр фарон фыццаг хатт нын ӕрцыдис дих субсидиатӕ, цӕмӕй нӕм Къуайсайы бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕ ис. Уыдонмӕ хуыздӕр хъусдард ӕрцӕуа, байдыдтам сын сӕ подъездты дуӕрттӕ ивын. 40 хӕдзарӕнджы баивтам ӕмӕ хосы куыст дарддӕр дӕр сӕвдженис. Озӕй-озмӕ сыл куыд тых кӕнӕм, афтӕ мӕмӕ гӕсгӕ иуылдӕр ивд ӕрсӕджысты фыццаг олдуӕрттӕ. Стӕй нӕм дарддӕр ис фӕнд сӕ подъездтӕ мидӕгӕй дӕр сын базӕбӕх кӕнӕм. Бирӕ рӕтты сӕ бахизӕнтӕ дӕр ӕвзӕр сты. Ӕвзӕр хъуыдытӕ нӕм ис дарддӕр дӕр. Видимо, субсидиа доны хӕтӕлты тыххӕй. Уыдон дӕр тынг ӕвзӕр сты, тынг ӕвзӕр уавӕры подвӕлтты. Ӕмӕ уый размӕ дӕр сӕ ивтам, куыд нӕ бон уыдис, фӕлӕ ерын асы ӕхсатӕ, куыд фӕзӕгъынц, целевой дих конд ӕрцыдысты. Ӕмӕ дарддӕр дӕр уыцы куыст сӕвджынис. Дарддӕр Койсойы астӕуккаг скъолайы ремонтный куыстытӕ ссыдис, уыцы куыстытӕ, в принципе, афтӕ зӕгъӕм, алаз дӕр фӕсӕрынч. В основном косметический ремонт кӕй хонӕм, ахӕм куыстытӕ. Хофтӕ нӕ садикы дӕр уым дӕр ахӕм куыстытӕ конд ӕрцыдис, ремонтный куыстытӕ. Дарддӕр Фӕзыхъӕуы сельсоветы Ирынысты кӕйдӕр хӕдзары, то есть арендный фыстой, вагӕттӕ сын сывӕрдтон. Ӕмӕ джы дыууӕ помещение сремонт кодтам, Ирынхъумӕ рахизой уже Санук сельсоветмӕ. Дарддӕр нӕм ӕрцыдис ремонт, значит, площадь Дом культуры размӕ шы площадь ис, уым ремонтный куыстытӕ ссыдис. Бордюртӕ сывӕрдтам, цӕмӕй ма пырх кӕна, йӕ брусчаткӕйы ма бадавой кӕнут, ма пырх кӕна, уый тыххӕй. Уый тема мӕ фӕнды зӕгъын уый, ӕмӕ сывӕрдтам ацы аз дыууӕ бюст, дыууӕ лӕгӕн фыццаг Чиоты Иосифӕн. Чиоты Иосиф уыдис фыццаг директор нӕ ӕрзӕткъахӕн управленийӕн Къуайсайы. Афтӕ зӕгъӕм, Чиоевы рӕстӕджы райдыдта рӕзын Къуайса ӕмӕ йын йӕ ном ссардтам кӕдӕй-уӕдӕй форум. Ӕмӕ ма нӕ зынаргъ Хетӕгкаты Къостайӕн кӕдӕй-уӕдӕй Къуыдаргоммӕ уый йӕ къах ӕрбайста, афтӕ зӕгъӕм, бюст нын балӕвар кодта Лалыты Лёва. Стыр бузныг мӕ фӕнды йын зӕгъын, хӕусы лӕвары тыххӕй йӕ сӕрӕнбон бирӕ, ноджыдӕр ын бахӕцӕд. Дарддӕр газы хабар. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй Къуайсайы газ нӕй. Адӕм пайда кӕнынц сугӕй. Мӕ газ та ласынц балӕтты. Фарон нын бантыстис, уый размӕ иу-дыууӕ зӕдджигӕн ласгӕ дӕр нал ӕркодтой, цӕмӕй машинӕ ныччӕуа дыууӕ хатты бантыстис ӕмӕ адӕмы балӕттӕ ныззаправкӕ кӕна. Ӕмӕ Мӕ бузныг фӕнды зӕгъын Ленингоры сӕргълӕууӕгӕн Гӕджиты Иларионӕн, фӕкастис нӕм йӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд, ӕмӕ та мӕнӕ херын дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Нӕм сӕмӕ фӕкасти? Йӕ машинӕ, сӕ машинӕ нӕм рарвыстой. Уыдонӕн ис газовоз, ӕмӕ нӕм ӕй ӕрвыстой. Ирын дӕр та мӕнӕ ныхас кодтам ӕмӕ дам, куыддӕр Ленингоры байуарон, афтӕ махырдӕм расӕджын ис. Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, мӕ иу дыууӕ къуыримӕ хъуамӕ фӕзына. Дарддӕр, куыдӕй зонӕм, афтӕ нӕ хӕстон ӕфсымӕртӕ Иры сты тохы быдыры. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, къойсӕгтӕ дӕр джы бирӕ ис. Ӕмӕ мах дӕр фӕстейӕ не рлӕудыстӕм Къойсайы адӕм сӕры. Ӕмӕ дыууӕ хатт ӕрвыстон фарон ӕххуыс. Адӕм сӕхӕдӕг дӕр ӕртымбыл кодтой. Ӕмӕ мӕ хом уӕлдай бузныджы ныхӕстӕ фӕнды зӕгъын Хуыгаты Рустикӕн. Шы фыццаг хатт фӕкастис, шы мӕнӕ та херын дӕр сбор шӕвы. Ӕмӕ херын дӕр та йӕ хайбавӕрд бахаста рӕушы хорз хъуыддаг ӕмӕ йын стыр бузныг ӕви тыххӕй. Ӕмӕ та херын дӕр хъуамӕ ӕрвитӕм мӕнӕ тагъд рӕстӕджы хъуамӕ та ӕртыккаг хатты Джени хай афтӕ шы. Дарддӕр сарӕзтам законный жилищный комиссия, кӕй фӕхонӕм, ӕмӕ джы уӕнгтӕ ис къойсӕгтӕ. 15 адӕймаг сты, ӕмӕ ерын цыдӕриддӕр жильёимӕ вопростӕ, фарстатӕ уа, уыдон скъуыддзаг кӕндзысты уже нӕхи жилищный комиссия. Гостиницӕйы тыххӕй Къойсайы, куыд ӕй зонӕм, афтӕ Джусойты Альбертӕй сремонт кодта гостиницӕ. Ӕмӕ дыууӕ этаж джусӕттӕ. Ӕхсӕзӕм ортӕ куы сарӕзта газопроводы рӕстӕджы, гъе ӕмӕ афтӕ лӕууы. Хъыгагӕн ӕм ӕвналгӕ дӕр бакодтой, давгӕ дӕр кодтой цыдӕртӕ. Ӕхсӕзӕм бахатыдыстӕм, цӕмӕй нын фадат радтам ӕджы дыууӕ адӕймагыл бауазӕм. Афтӕ иуджы къозӕй асӕргӕ лӕг къозӕн уже сӕрӕн нал уыдис, кӕм рынчын кодта, кӕм ну, иунӕгӕй сыгъдис. Ӕмӕ йӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд Джусойты Альбертӕн дӕр бар нӕ радта, цӕмӕй Олджаусы дыууӕ адӕймаг бауазӕм. Ӕмӕ стыр бузныг уый тыххӕй. Дарддӕр спорты фадыгы нӕм ссыдис дыууӕ секцийӕ фарон конд ӕрцыдис секцитӕ боксӕй ӕмӕ легкий атлетикӕйӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хорз хъуыддаг у ӕмӕ Зассеты Сергейӕн бузныджы ныхӕстӕ. Нӕ форсмӕ кӕй ӕрбалӕудис, уый тыххӕй стыр бузныг. Аивады тыххӕй мӕ фӕнды зӕгъын, аивады фадыгы дӕр хорз зинӕдтӕ арӕзт кӕй ӕрцыдис фарон, уый бӕрӕг у мӕнмӕ гӕсгӕ. Адӕм дӕр федтой, ӕз дӕр ӕй уынын, ӕмӕ сӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд аивады министрадӕн, сӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд Зӕгъойты Родӕн. Алы хатт дӕр ӕй журынмӕ та ноджыдӕр фӕлхатт кӕнын. Алы хатт дӕр нӕм ис уӕлдай хъусдард. Йӕхи ныхӕстӕм гӕсгӕ ныхас загътам, ӕххӕст кӕны мӕн стыр бузныг ӕви тыххӕй. Мӕнӕн ӕм ног хореограф рырвыстой. Хъыгагӕн, смотр куы уыди мӕнӕ раджы, уӕд взӕр нысан Намасӕттӕ нӕ уыдысты. Взӕр нысан райстам, афтӕ зӕгъӕм. Ерын нӕ ныфс ивӕччигӕмӕ кӕй фӕхуыздӕр уыдыстӕм нӕ ног хореограф Симды солист у, мӕн кӕд нӕ къух саразит, йӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд. Дарддӕр ӕхсӕз нын уыди 15 аз нӕ горӕтыл сыххӕстис. Ӕмӕ йӕ уӕлиау ӕмвӕзадыл банысан кодтам, уыдис нӕм ожитӕ хицауадӕй президент дӕр уыдис, хицауады сӕргълӕууӕг дӕр уыдис, бирӕ чидӕртӕ, парламенты сӕргълӕууӕг. Ӕмӕ хӕви дӕр мӕ фӕнды зӕгъын, хом дӕр тонӕм. Бузныджы ныхӕстӕ, конечно же, президентӕн. Афтӕ уӕлион фӕзодыл нӕ бон кӕй ссис рауызын ӕви тыххӕй. Ӕмӕ то ногӕй та мӕ фӕнды банысан кӕнын, хом дӕр та Рустик, Хуыгаты Рустик йӕ хайбавӕрд кӕй бахаста. Ӕви та мӕ фӕнды зӕгъын, стыр бузныг сын, уӕлдай бузныджы ныхӕстӕ. Президент нын ног хӕдтулгӕ кӕй балӕвар кодта, цӕмӕй Къуайсайы Чъребамӕ сӕвӕм. Вазик нын балӕвар кодта, мӕн ӕви тыххӕй стыр бузныг. Алан, мӕнӕ сидӕриддӕр разагътай, уыдон фӕнды гыццыл ӕрлӕууын, цӕмӕй сӕ уӕддӕр сӕ фӕнысан кодтон мӕхимӕ. Мӕ фӕнды бафӕрсын, мӕн афтӕ загътай, дуӕрттӕ сӕвӕрдтат стыр уӕлазыгон хӕдзӕртты мидӕг. Мӕ мӕн та ахӕм информаци ис, мӕ цалдӕр хаттӕй хам дзырдтой, дӕ размӕ чи уыдысты администрацийы хистӕртӕ, уыцы хӕдзӕрттӕ сты аварийнытӕ. Ӕмӕ уыцы аварийный хӕдзӕрттӕ дӕхӕдӕг куыд инженер аразӕг, хӕдзӕртты аразӕг, уымӕ гӕсгӕ дӕхӕдӕг дзы хъуыды кӕныс. Сыцын хъӕуы дарддӕр аразын, цӕмӕй Хуыцау бахизӕд, фӕлӕ гыццыл зӕхх ӕнкъуыстӕрдӕм куы рсӕвдӕттон никкӕлдзысты хӕдзӕрттӕ. Мӕ уый та сӕрынчын Ну, хосы фарстайы тыххӕй мӕ уый фӕнды зӕгъын, ӕмӕ сын официалон, официалон заключенитӕ нӕй. Аварийный сты, нӕй сын. Мӕцын нӕй саразын экспертиза, цӕмӕй адӕм дӕр тасы ма уой, мӕ мах дӕр хъусӕм, куыд ын Куыд нӕ сын ингӕнӕн, уый фӕхонын хъӕуы специалистты, цӕмӕй сӕ оценка сын скӕной, уымӕ гӕсгӕ рахӕссой решение, фӕлӕ хъуыддаг уый мидӕг имӕ, джобунат дӕр нын сӕрынчодӕн. Ирын аварийный куы уӕддӕр ӕндӕр гӕнӕн нӕй, дуар куы нӕ подъездыл, уӕд дынгӕй сӕуы. Уазалджы сӕуы ӕндӕр ӕмӕ, ну, мӕнмӕ гӕсгӕ ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Ирын ол нӕм цы уавӕртӕ ис, уыдонмӕ гӕсгӕ архайӕм. Ма кӕд дӕ бон суджени ӕмӕ уыцы комиссар сӕуы, ма уже сбӕрӕг сӕ кӕны, бӕззынч сӕрын ӕви нӕ бӕззынч? Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, мӕ цӕмӕй куыд ӕмбӕлы, ахӕм оценка скӕной, уый тыххӕй нӕхи нӕ республикӕйы уыцы специалисттӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, нӕй. Цӕмӕй куыд ӕмбӕлы, инструментальный обследование скӕной сӕгӕй дӕр, уый тыххӕй нӕм махмӕ специалисттӕ нӕй, фӕлӕ сӕ хъӕуы хонын фӕсарӕнтӕй. Уӕрӕсей. О, Уӕрӕсей, конечно. Ӕмӕ уыцы хӕдзӕртты тыххӕй фӕнды Сеткянов та загъта, ис нӕ мӕнӕ жилищный комиссия кӕй сарӕзтай, уый тынг хорз хъуыддаг у. Ӕмӕ уыцы жилкомиссия нӕстӕккӕ куысти. Ног хӕдзӕрттӕ арӕзт не рцыди нӕма. Не рцыди. Фӕлӕ зӕронд хӕдзӕртты чи цы квартиратӕ ис, нӕ, уым бирӕтӕ сты зарӕг. Ничи же сӕры. Ӕмӕ куыд квазанч, кӕд приватизирован сты, частной собственностью, фӕлӕ кӕд чи нӕ сӕры, уӕд хӕдзары хӕдӕг куыд Раст у. Бузныг дын дӕ фарстай. Ай у иуыл ахсджиагдӕр фарстатӕй сӕ иу махмӕ. 32 2012 азы байуӕрстой квартиратӕ, хӕдзӕрттӕ. Куыд ӕмбӕлди, афтӕ закъонмӕ гӕсгӕ. Хъыгагӕн, уӕрст не ссыдысты ӕмӕ абоны онг дӕр сӕ фӕстиуджытӕ мӕнӕ уынӕм. Ахӕм адӕмӕн сӕ байуӕрстой, кӕсытӕ сӕргӕ нӕ кӕнынц абоны онг. Ӕз ӕмбарын, чидӕр йӕ куысты фӕдыл ацыди, куысты нӕ кӕны чидӕр, фӕлӕ джохӕнтӕ ис ӕмӕ Къойсойы сӕры йӕ зӕронд хӕдзары. Ӕмӕ уый та доры мӕнӕ афтӕ йӕхицӕн. Мӕ уыцы фарстатӕ гӕнӕн ис, мӕ уыцы жилкомиссия ахицӕн кӕна? Жилкомиссия сӕ нӕ ахицӕн кӕнджынис, уый тыххӕй мах сарӕзтам отдельный комиссия ӕмӕ актытӕ сарӕзтам, уымӕн ӕмӕ дӕргъвӕтин рӕстӕг кӕй нӕ сӕрынч, шы квартираты авд ӕви аст хӕдзары сты, уал. Ӕмӕ уыдонӕн сӕ гӕххӕттытӕ сӕттӕ сты, цӕмӕй сӕ судмӕ бадӕттӕм. Нырма судмӕ лӕвӕрд не сты, фӕлӕ сты сӕттӕ иууылдӕр. Ирын мӕнӕ бакӕсӕм дарддӕр. Кӕд Ӕмӕ зӕронд хӕдзӕртты цы афтид хӕдзӕртты уыдон та? Зӕронд хӕдзӕртты? Уыдон дӕр, конечно. Ну, тынг стыр куыст у, уый ревизия хъӕуы вообще саразын жилфондыл иууылдӕр. Мӕнӕ нӕ хосиос фӕнды, цӕмӕй сыл азилӕм, уымӕн ӕмӕ сӕм гӕххӕтт дӕр нӕй. Ну вот счёстой хӕдзар, имӕ ну дыууӕ хӕдзар, ӕртӕ хӕдзар, 40 хӕдзар. Мӕ сӕм гӕххӕтт дӕр нӕй. Фӕлӕ базонӕм. Моджо хамадам базади Къуайсайы кӕдон хъӕуы астӕккӕ хӕдзӕрттӕ, уымӕ условитӕ сын нӕй, цӕмӕй сӕрой. Куыд нӕ, куыд нӕ. Дуне адӕм, бирӕ адӕм. Нымӕсӕй, мӕнмӕ гӕсгӕ иу ӕртын бинонтӕ аибӕрсыджысты нымӕсӕм гӕсгӕ. Уым ис ӕвзонг лӕппутӕ, кӕсыты фӕнды сӕ бинонтӕ ӕркӕной, сӕ сорт сорозой, фӕлӕ сын хъыгагӕн фадӕттӕ нӕй, усы фадат дӕр сын нӕй, цӕмӕй сӕхи фӕразӕй сорозой хӕдзӕрттӕ ӕмӕ хофтӕмӕй алчидӕр ӕмбарын ӕй гӕнӕн архайы. Мӕнӕ фӕсивӕды куы загътай, мӕ фӕнды мӕ базонын, исты куысты бынӕттӕ фӕзынди Къуайсайы азтӕккӕ мӕнӕ нӕхъӕн республикӕйы оптимизаци куы кӕй фӕзӕнчӕй, ома сӕ фарста дӕр дыууӕ куысты чи кусы, сӕмӕй уышы иучы куысты суӕгъд кӕна, сӕмӕй иннӕтӕн дӕр куысты бынӕттӕ уа. Уышы фарста куыд зонӕм, афтӕмӕй закъонмӕ гӕсгӕ ис бар, цӕмӕй кусӕг куса иу ставкӕ ӕмӕ ӕрдӕгыл. Ӕмӕ махмӕ цы адӕм ис, уыдонӕн сӕ фылдӕр, сӕ 90% сты именно хаушы условимӕ гӕсгӕ. Кусынч ставкӕ ӕмӕ ӕрдӕг уымӕй фылдӕр сын нӕй. Кӕй зӕгъын хъӕуы, иу шалдӕр адӕймаджы дыууӕ ставкӕ кӕмӕн и, ӕмӕ уым та хъуыддаги мидӕгимӕджы йӕ куы сисӕм, уӕд специалист нӕй, кӕй джы бакӕнӕм, хъыгагӕн. Специалист мохӕн бирӕ азты мидӕг афтӕ уыдис ахӕм хабармӕ нӕ фӕсивӕд ӕрвыстам ахуырмӕ Уырысмӕ. Ирын Къуайсайджы бирӕ ссыди ахуырмӕ ӕмӕ фӕстӕмӕ ссӕуынч ӕви нӕ ссӕуынч? Уӕдӕ Къуайсайы дӕр бирӕ кӕстӕртӕ ссыдис. Ӕмӕ фылдӕр ссӕуынч ирын военный хохыл ссӕуынч, ӕфсӕддон хохыл ӕмӕ МВД-йы хохыл. Ирын фӕстӕмӕ росзӕгъгӕ тынг цъус. Шал процент. Тынг цъус. Афтӕ сӕ иу къухы хилтыл гӕнӕн ис боныбон чиджы рыздӕхтис. Сӕмӕн нӕздӕхын чидӕр, алчидӕр нӕм боры куыст куы нӕ уа, уӕд сӕмӕ чофтӕ зӕгъӕм. Куысты фадӕттӕ куы нӕ уа, уӕд ничи рсӕвджини. Мӕнӕ Къуайсайы бӕрӕгбоны тыххӕй дзырдтой 15 азы рацыди, ӕмӕ уыцы 15 азы мидӕг Къуайсайӕн нӕма статус нӕй юридикон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ ибон совещани куы уыди нӕ президентмӕ, уӕд уыцы фарста дӕхӕдӕг систай. Сӕмӕй сарӕзтаиккой, куыд ӕмбӕлы, афтӕ юридикон статус, уым хъӕуы устав дӕр, уым хъӕуы положени дӕр, алцы дӕр хъӕуы. Сӕмӕй, куыд фӕзӕгъынц, кӕд горӕты хистӕр дӕ, уӕд дӕ горӕт дӕхи горӕты хистӕрӕй хатай. Ӕмӕ дын уо фадат сӕмӕй аразай дӕ бушу ӕви мӕ уыцы фарста цы куыст сӕ абоны июнкӕмӕ, кӕд уыдысты йӕ результаттӕ? Тынг, тынг ахсджиаг фарста мӕм радтой ӕмӕ афтӕ зӕгъджынӕн, ӕмӕ сагӕй дӕр кӕд горӕты стӕм, кӕд горӕт хуыйнӕм, кӕд искуы фӕстыстӕм, уышы указ алчидӕр нӕ зоны, уӕд хаушы указ иттӕм, ӕндӕр дохтыр хабар нӕ ссыдис, хъуыддаг нӕ ссыдис. Куыд ӕмбӕлы, афтӕ конституцимӕ дӕр ссыдыстӕм хаст, куыд хицӕн административно-территориальная единица, афтӕ никуы стӕм. Ӕмӕ чыбыр ныхасӕй, горӕтмӕ сытӕ структурӕтӕ уыдонджы абоны онг дӕр не сты. Махӕн сӕрнис, сӕ мидӕг ис. Уый нӕ нӕ хъӕуы ӕмӕ нӕ горӕт хуыйнӕм кӕнут, хъӕу хуыйнӕм. Мах хъӕуы цӕмӕй нын у фадӕттӕ нӕ адӕмӕн. Цӕмӕйджы бакӕной ЗАГС-отдел, цӕмӕйджы бакӕной БТИ, цӕмӕйджы уа нӕхи нотариус, цӕмӕн, уымӕн ӕмӕ Къуайса у дӕрддзӕф регион, афтӕ йӕ схонӕм. Ӕмӕ цалынмӕ жаумӕ ссӕуы, тем более сӕргӕ лӕг, зӕгъӕм. Цалынмӕ уым йӕ хабӕрттӕ араза. Стӕй зонӕм, хъыгагӕн нӕма иу бонмӕ хабар нӕ аразӕм. Ӕмӕ хӕусы хуссӕгтӕм гӕсгӕ цӕмӕй адӕмӕн сӕ сорт фенчондӕр кӕнӕм. Хӕуи тыххӕй журынц дӕр ӕмӕ адӕм дӕр ӕви тыххӕй тыхсынц. Цӕмӕй нӕ сфидар кӕной нӕхи структурӕтӕ, о, ӕмӕ фервӕзӕм хаусы дыууӕрдӕм кӕнынӕй. Исты Сбербанкӕн чисто отделение ис? Сбербанкӕн же бакодтой банкомат сывӕрдтой. Ӕрмӕстдӕр банкомат. Банкомат. Отдел, отделение же нӕй. Ма пенсионертӕ сӕ пенси кӕм исынц? Конечно же. Ссӕуын жаумӕ кӕнут горӕтмӕ, нӕ? Жау кӕнут горӕтмӕ. Ирын Мӕнӕ ирын бакодтой ахӕм услуга, сӕмӕй сӕ картомӕ сын сӕ боруй, мӕ сын уже ничего не рыджи. Сӕмӕй сӕ уже сӕхимӕ исой, банкоматӕй сӕ сӕмӕ исой. Кӕд сырӕзт уыджы статус президент сроктӕ загъта, сӕмӕй басӕттӕ кӕнут? Зын фарста у тынг, уымӕн ӕмӕ куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй референдум дӕр сӕмӕй конституцимӕ куыд ӕмбӕлон ӕмбӕлон уогӕй сӕмӕй хостыр сӕ ӕмбӕлттӕн ӕз парламенты сӕрдар Ылбурты Аланимӕ дӕр фӕныхас кодтам, Бесаты Зитаимӕ дӕр ныхас кодтам. Проект устава дӕр ӕм радтон, сӕмӕй домӕй сизучат кӕнын, фенынӕй. Ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм мӕнӕ. Ну, кӕд нӕ рӕдийын, думаю, референдум нӕ хъӕуы, ӕмӕ гӕнӕн ис мӕ цы поправка саразой конституциямӕ. Уымӕ нӕ конституция астӕккӕ куы банымайой, мӕ гӕсгӕ йӕ поправкӕтӕ фылдӕр сты, чем есть статьятӕ. Ӕмӕ ӕз иу хатт дебатты дӕр уыцы фарста систон, зӕгъын, кӕд уыйас поправкӕтӕ ис, уӕд ницы гӕнӕн и, мӕнӕ конституцияны ныффыссӕм, абон нӕм исы утушовӕртӕм гӕсгӕ. Ӕмӕ ӕз ууыл хъуыды кӕнын, кӕд 15 азы рацыди, ӕмӕ Къуайсайӕн нӕма уыцы статус нӕй, уӕд мӕ алчидӕр раст бамбарӕд, фӕлӕ хъӕуы аскъуыддзаг кӕнын. Ӕмӕ сӕмӕй горӕт, уӕд горӕт уа. Горӕт нӕ устовай шеге. Шей горӕт у. Azt кӕнӕм ис мӕнӕ звонок мӕ байхъусӕм. Алло? Алло, хъусӕм. Амирлан. Де зӕрдӕ хорз? Мӕнӕ уӕм Къуайсайӕ дзурын. Тыхджын хорз, стыр бузныг. Дыууадӕсаз сӕрӕм квартирӕйы Хуыгатӕй дӕн, Алан мӕ хорз зоны. Сидзӕр сывӕллон хъомыл кӕнын, рынчын мад мын и. Мӕныл мӕнӕ кӕйдӕр хӕзар кӕлы. Мӕ ничи мын йе ртӕ мӕгуыр стӕм, мӕ мӕнӕ хӕзары тыххӕй зилӕм. Мӕ кӕмӕ бацӕуын, цӕмӕй мӕнӕ конкретни зӕгъон, цӕмӕй мын радтой, мӕнӕ феной сы едыс сӕрӕн хӕлдон. Бузныг дӕ фарстай тыххӕй. Бузныг. Ерын Алан уыцы жилкомиссия кӕд кусы, уӕд мӕ гӕсгӕ уыцы фарстайӕн хъуамӕ уыдон дзуапп кӕной сӕхӕдӕг дӕр. Уый, фӕлӕ фыццаг уал хъӕуы ӕртымбыл кӕнын гӕххӕттытӕ ис перечень документов, кӕдон хъӕуы бынӕттон администраци. Зонын ӕз ацы чызгы уавӕртӕ гыццыл сывӕллонимӕ сӕрынч кӕйдӕр хӕзор. Ӕрбасыди цалдӕр хатты ӕмӕ йын мӕнӕ уыдис ныхас, мӕнӕ ӕрдӕбон куыд загътон, гостиницӕмӕ уал дын мӕ бон у саразын, ну, рӕстӕгмӕ. Рӕстӕгмӕ, фӕлӕ сӕ афтӕ нӕ бафӕндыдис. Хъыггогӕн джирынтӕ кӕны, ма шейын радтам квартирӕ ахӕмджынӕй. Уымӕн ӕрдӕбон дӕхӕдӕг куыд загътай, ома кӕд мӕнӕ судмӕ суды хабӕрттӕ фӕуой, уӕдмӕ кӕд 12 азы куыд загътай, афтӕ уарзтӕрстӕдысты ӕмӕ бирӕтӕ баззадысты ӕмӕ бирӕтӕ та сӕргӕнӕкӕн состӕккӕ сӕ хӕдзӕртты. Уымӕ гӕсгӕ уыцы фарста кӕддӕр хъӕуы жуапп радтой. 12 азы нӕдӕр жилищный комиссия уыдис, нӕдӕр ӕндӕр. Мӕ афтӕ радтой, куыд уыди, афтӕ. Уымӕ лӕвар. Афтӕ радис. Дӕгъӕлтӕ уый. Ӕмӕ уӕддӕр куыд Къуайса горӕт, афтӕ, фӕлӕ ерын мӕ ӕрдӕбон сельсоветы кой скодтой Фӕзыхъӕуы. Мӕ уый дӕ компетенция у ӕви Жау районы компетенци? Махиуыл дӕр Жау районы компетенци. Зонын ӕй, фӕлӕ де сарӕзтай, де сосӕг кодтай сельсоветы. Ӕмӕ куыд фӕзӕгъынц? Уый уымӕ гӕсгӕ уымӕ куыд мах дӕрддзӕфдӕр Йо хӕслӕвӕрд уыди Жау районы хистӕрӕй. Афтӕмӕй, афтӕ зӕгъӕн ма Замториты хъӕуӕй ошырдӕм чидӕриддӕр хъӕутӕ исы, уыдонмӕ мах хъусдард кӕнӕм ЖКХ-йы фарсы. ЖКХ-йы фарсы. Дыууӕ ЖКХ-йы Жау районы, Къуайсайы ӕмӕ Жауӕн сӕхи ЖКХ. Хъӕумӕ гӕсгӕ. Холхоттари фарста радтой мӕнӕ Джужурайы доны тыххӕй. Ома, куы раивылын байдо, уӕд бирӕ хатт уыди афтӕмӕй ахаста фӕндӕгтӕ дӕр, ахаста хид дӕр хабар. Фӕлӕ куыд сты астӕккӕ йӕ хабар? Контроль кӕнут? Хосы тӕккӕ дӕр мӕнӕ ирын куыстытӕ сӕвынч, сӕмӕй Джуджурайы осӕвӕн кӕсу, ӕви ныссыгъдӕг кӕнӕм. Ӕмӕ мосы зиӕнттӕ рхӕсса, мӕнӕ донивылдтытӕ куыддӕр райдайа тыххӕй. Дыууӕ спец, ну, экскаватортӕ бакодтам, наемнитӕ. Ӕмӕ верын фӕуд кӕнынч мӕнӕ ма иу дыууӕ-ӕртӕ бонмӕ, ӕвӕццӕгӕн, фӕуыдзысты. Уыцы куыст сӕ суанг фӕзы хъӕуӕй Гулионтӕ, Гулионтӕ. Фӕлӕ афтӕ зӕгъӕм, ӕмӕ хосы куыстытӕ олоздӕр хъавджини кӕнын. Шолынмӕ берегоукрепление кӕй хонӕм, капитальный сооружение саразӕм, уӕдмӕ хосы куыстытӕ кӕнджыстӕм ӕмӕ алы аз уышы хсокы хорз кӕнӕм. Уӕд уый бынтон хорз дӕу. Берегоукрепление сарӕзтам мӕнӕ 2018 азы. 250 метрджы сарӕзтам дыууӕ хиды хсӕн. Ӕмӕ уышы куыстытӕ дарддӕр дӕр хъӕуы аразын. Ирын махӕгдӕрӕй хъумӕ загътой, фӕнды нӕ сӕмӕй инвестпрограммӕ бахӕссой шыдӕр участоктӕ. Ирын афтӕ нӕ журын ӕнӕхъӕнӕй дыууӕрдыги дӕр саразӕм стыр фӕрӕзтӕ хъӕуы, фӕлӕ уыджы шыдӕр участок саразӕм ӕмӕ стӕй ӕндӕр хатт афтӕмӕй. Уымӕн дӕ размӕ Хамади нӕ арӕзтады министр Хамади афтӕ дзырдта, ома инвестпрограммӕ хӕссӕвӕнч районты администрацияты сӕ предложениетӕ сӕвӕн байдахӕвдун ӕмӕ ма ноджы хицауады ӕмбырды уыдон аскъуыддзаг кӕнынц, хъӕуӕгджы шу абон цы нӕ хъӕуы. Ерын кӕсыдӕр, шолдӕр азы Къуайса инвестпрограммӕйы ничи бынтондӕр. Ӕмӕ аразинаг ничи ӕви куыд у хабар? Аразинӕгтӕ фылдӕр вӕййынц, сарӕзтам уымӕй алы хатт дӕр. Куыд нӕ нӕм ис, стӕй куыд нӕ фыстам, фыстӕджытӕ дӕр ӕрвыстам. Дыууӕ азы мидӕг комкоммӕ куы зӕгъӕм, ӕд Къуайсайы кой инвестпрограммӕйы нӕй. Ӕмӕ та абон мӕнӕ мах куыд зонӕм, зӕй куыд зонын, афтӕмӕй та хъыгагӕн асы аз дӕр та нӕма нӕй, нӕма нӕй. Ирын нын уыдис ныхас, цӕмӕй нын нӕ дон кӕсы, уый дӕр тынг ахсджиаг фарста у. Дон, донӕй фылдӕр нӕм ничи куыд ӕргомы. Фӕлӕ нӕм хӕдзӕрттӕ иу нӕ сӕ. Сӕвы, сӕвы, сӕвгӕ кӕны, фӕлӕ взӕр. Цъыфӕй, цъыфӕй сӕвы ӕмӕ хӕйы тыххӕй нӕ фӕнды, цӕмӕй ӕндӕр рожӕм, вверх норхойны Иры сӕвы Везурия. Ӕмӕ 2000 ӕвдӕсӕм нӕ, фӕлӕ 19 азы сремонт кодтой, ремонтный куыстытӕ ошыдис уыдон дӕр инвестпрограммӕ дысты, фӕлӕ хъыгагӕн абоны онг дымо результаттӕ не рхастой афтӕ Ницы фӕивта. Ницы фӕивта бынтондӕр. Бынтондӕр. Ма шымо дӕ буностӕ кӕсарос, сӕмӕ инвестпрограмма бопохаса койсой хабӕрттӕ ист. Алы ран дӕр ӕй журӕм, ӕмӕ нын ныхас лӕвӕрд уыдис хицауадӕй. Нӕ дон нын кӕй бахӕссысты хосыз. Ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, ӕмӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй межправкомиссион ӕмӕ нӕ уыдис махмӕ ӕмӕ ардыгӕдмӕ чи зоны. Мӕнӕ абон куыд фехъуыстам, афтӕмӕй ног министр ис, ӕмӕ чи зоны нӕ форсмӕ ӕрбалӕууӕм, куыд ӕссӕуй нӕ хабӕрттӕ. Газы проблема хостдӕр Шӕвджини инвестпрограмма ӕви аразгӕ Шӕвджини ӕндӕр проектмӕ гӕсгӕ? Газы хабар. Газ куыд фӕзӕгъой, Къуыдаргомыл сӕ махмӕ Цхинвалмӕ, ӕмӕ Къуыдаргомы йӕхи мидӕг газ нӕй. Раст у. Конечно, уый Ирыны онг дӕр худинаг у, афтӕ куы зӕгъӕм, фынджы бын сӕ газ, Къуайсой дӕр хъӕуиос хӕдзӕрттӕ ис, фӕлӕ газ хъӕуы. Ирын мӕнӕ раджы куыд федтам, куыд фехъуыстам нӕ паддзахады сӕргълӕууӕгӕй, афтӕ газификаци ӕвӕццӕгӕн Дженис. Ӕмӕ махӕн дӕр ныфс ис, ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, махмӕ дӕр кӕд бахӕццӕ нӕумӕ. Уый хорз у. Шымола фӕнды саразын ос, цӕмӕй куыд фӕзӕмбӕлон, фӕрӕзтӕм гӕсгӕ хӕдур арӕзт ӕрцӕуой. Мӕнӕ хосы тӕккӕ, куыд загътон, афтӕ Джуджурайы русло сыгъдӕг кӕнӕм, дарддӕр сӕуынч куыстытӕ къуыдзы фӕндагыл ногӕй та хӕусызӕй. Ну, тынг ӕвзӕр бынат у, лӕбырд чи ис, хӕуым дӕр куыстытӕ сӕуынч хосы тӕккӕ тагъд фӕуыдзысты. Ивӕм доны хӕтӕлтӕ, хостӕккӕ иу хӕзорӕн Къуайсайы ивд сӕвы, мӕнӕ субройдайджысты ивын, ӕмӕ ус куыстытӕ дарддӕр дӕр сӕджысты. Ӕмӕ ма райдайджыстӕм тагъд рӕстӕджы мӕнӕ куыддӕр къӕвдатӕ фӕуой, афтӕ фӕндӕгтӕ аразын Шалдар хъӕумӕ. Уыдон сты Надарваз, Хӕрдысӕр, Къобет ӕмӕ Фӕзыхъӕу. ЖКХ-йы уыцы тыхтӕ исӕвӕн сӕ саразой? Ис. Ну, ЖКХ-йӕн алы районы дӕр ис уыцы проблемӕ. Сӕ техникӕ сты уже зӕронд. Ортӕ Сылдасостӕй фылдӕр сӕ. Ӕмӕ сын хӕйдӕр мӕ фӕнды зӕгъын обновление хъӕуы автопарка. Херы мох нӕмӕн хъуыддаг ну шӕмӕй нӕм окран абоны йогдӕм нӕй никуыдӕр уыдис Советон дуджы фӕстӕмӕ. Нӕмӕн хъуыддаг ну шӕмӕй нӕм стыр бульдозер. Херы зӕгъӕм къозмӕ хофӕм мит, уӕдӕй мох фӕхофӕм дыууӕ къуыри, куыд фӕндиа дӕр, уымӕй фылдӕртӕ дӕр. Мӕнӕ стыр бульдозер хъӕуы, цӕмӕй тохтӕ росауинаг куыстытӕ. Мӕнӕ хъӕуы нӕмӕнгӕй колесный экскаватор кӕй хонӕм, охӕм. Хӕви хӕудӕттӕ нӕм куы фӕзыной, ӕд жикы хойтӕхтӕ бирӕ фӕфидордӕр уыдысты ӕмӕ сӕ куыст хуыздӕр у сӕджи. Дорддӕр нӕм ис фӕнд освещение плафонтӕ ивд сӕвджысты. Ис нӕ фӕнд зеленый зонотӕ сӕмӕй сорозӕм. Ну, благоустройство зеленых зон, то есть хъуамӕ сыджыт рлосӕм, ныкколӕм ӕмӕ джысты бойтоӕм кӕрдӕг кӕнут дидинджытӕ. Ӕмӕ бӕлӕстӕ дӕр, форун дӕр бойтыдтом толотӕ, ӕмӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй ошоз дӕр усы куыстошӕ. Дорддӕр куыд зохтун, офтӕмӕй дуӕрттӕ ивд сӕвджысты, доны хӕтӕлттӕ. Ошоз дӕр то ремонтный куыстытӕ уыджени нӕхи школы, Койсӕг, Остакок школы, нӕ дон культуры ремонтный куыстытӕ уыдженис. Ӕмӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй паркышы детский зоной хауи дӕр сорозӕмӕй ӕмӕ фӕхуыздӕр кӕнӕм. Ӕмӕ ма уидтӕ жауы сӕргълӕууӕг мын баныфсӕвӕрдта, кӕмӕ фӕкӕсин ис, цӕмӕй Койсоист охте зӕгъӕм дыууӕ тенговорини хӕзоры. Нал базын сӕрӕнӕн дӕр, кӕлгӕ дӕр ныккодта джикӕс. Бирӕвӕллазыгон тастӕви? Дыууӕвӕллазыгон. Дыууӕвӕллазыгон. Зӕронд фондӕй кӕд уыдыстӕвдон, Ма хӕудонӕй ошоз сӕмӕ иу иуӕй волжы фервӕзӕн нӕ пырхӕй кӕнӕм мӕ волосы. Мӕ бынат шуджи. Уый уыджени офта внеплановый куыст. Я быноты мон ис стенын кӕд фӕнды нӕ ныфс нӕ ис, ӕнхъӕлмӕ кӕсын чодӕм дӕр, цӕмӕй инвестпрограммӕ бохӕссой, мӕнӕ зӕгъы шы бирӕложгун хӕзӕрттӕ сорӕстой, ӕртӕ зноры сохӕм сорӕстой, охӕм иу хӕзор, уӕддӕр цӕмӕй кой сорӕсты ссӕуы. Ма се пойдо дӕр у койсӕн охӕм уӕллозгун хӕзӕрттӕ ӕви хицӕн хӕзӕрттӕ, цӕмӕй куыд фӕзын зӕххы зӕхх дӕр семӕ уо, ӕмӕ адӕм кусой уыцы зӕхх дӕр. Уый тыххӕй мӕнӕн олыхот дӕр мӕ ныхос вӕййы кӕнут хофтӕ, кӕнут хофтӕ. Одӕмӕн, одӕм, ну, мӕнмӕ гӕсгӕ, вӕдчигӕ сӕмӕй хъӕутӕй мошӕуй, шы хъӕутӕ Уый хъӕуты, фӕлӕ Койсӕн йӕхицӕн куыд Нӕ, Койсӕн йӕхимидӕг кӕд уым журӕм, уӕд уым, конечно, хъӕуы бирӕ лӕжгун хӕзор. Уым уыйбӕрц бынат нол ис ӕмӕ джолойтӕ сывӕрӕм. Сӕ тыххӕй журын, уым ӕмӕ дӕхӕдӕг йӕ хъуыды кӕныс, мӕнӕ Джусойты Альберт кӕм фӕдыдис Стадион уым сывӕрдтой сугӕй хӕзӕрттӕ срубтӕ. Уыдон уыдысты. Мӕ сӕ сӕргӕ дӕр ничи кодта, уымӕн ӕмӕ ӕнӕпълан вӕрд уыдысты, нӕ сӕм коммуникаци уыди, нӕ сӕм ницы уыди бынтондӕр. Ӕмӕ зырдтаг фесты. Мӕ цӕсти уӕддӕр систой, мӕ сӕ алчидӕр аласта, кӕдӕм ӕй фӕндыди, кӕмӕн уыди участок, уырдӕм. Ӕви куыд уыди? Раст уыдис, афтӕ чидӕр ӕй ласгӕ кодта, чидӕр ӕй уӕйа кодта. Уымӕн ӕмӕ уым сӕрӕн нӕй. Сӕрӕн нӕ уыди. Тӕккӕ дӕр. Фыдӕнӕн арӕзт ӕрцыди уыцы хабар, афтӕ зӕгъыс Альберты фыдӕнӕн. Раст. Ӕмӕ дӕмӕ гӕсгӕ уӕддӕр бирӕ уӕлладжыгон хӕдзар пайда дӕр уыди. Къойсайӕн ӕхимидӕг, фӕлӕ кӕд хъӕутыл журӕм, адумто хъӕутыл нӕ журӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕмӕ мохом ма иу цыдӕр фӕнды зӕгъын, ортӕ 2002 фыццӕгӕм озы райдыдтой орозын частный хӕзӕрттӕ. Фунч хӕзор сарӕзтой, агъуысты бын сӕ фӕкодтой, ӕмӕ стӕй уый фӕстӕ оз дӕр йӕ кӕронмӕ босыди, ӕмӕ дорддӕр офтӕ баззадысты. Ӕмӕ сӕ кӕмӕн орыстой, уый содӕм мӕнмӕ дӕр ссӕуынч, хисоодмӕ дӕр ныччыдысты, тыхсынч, фӕнды сӕ базонын, сорожысты сӕ дорддӕр, нӕ сӕ сорожысты. Уырдыгыл баззадысты арӕзтӕй? Уырдӕг орысты ӕмӕ немо жопп нӕй. Ӕидӕр мӕ фӕнды зӕгъын, хофтӕ сӕмӕй фехъусой иууылдӕр. Нымоджы жопп нӕй. Ӕмӕ уыцы хӕдзӕртты тыххӕй дӕр у, фӕлӕ Куыд фӕзӕгъынц, Къойсай бирӕ лӕппутӕ ссыди Уӕрӕсмӕ. Кӕдон сты бизнесментӕ дыууӕ куы дӕхӕдӕг загътай Хуыгаты Ростик, Джусойты Альберт ӕмӕ ма Зассеты ӕфсымӕртӕ дӕр кӕдон ссыдысты, уыдон дӕр дзӕбӕх куысты кусынц иуылдӕр. Нӕ сӕм гӕнӕн дӕхи номӕй сӕм бахатай ӕмӕ дын фӕкӕсой дӕм. Цӕмӕй иумиагӕй ӕрбадат, куыд къуайсӕгтӕ. Ӕмӕ мӕнӕ горӕтӕн куыд вӕбоды план развития города. Кӕсы сарозатмӕ чидӕр, кидӕр ихимӕ райсчини чидӕр хӕс, мӕнмӕ гӕсгӕ уыдон отказ не скӕнджысты. Кӕд сӕ фӕндаг ссарой ӕмӕ кӕд семӕ базурой уӕд. Ӕмӕ астӕккӕ дӕр дӕхӕдӕг йӕ загътай хуыстын кӕнынч, алхатт дӕр дын сӕ бон суиды фӕкӕсынч. Ма сыхъӕв саразын дӕр уыцы дыууӕ адӕймагмӕ нӕ кӕй куыст уыдон афтӕ бирӕ сарӕзтой, фӕлӕ куыд фӕзӕгъынц, сӕ зӕрдӕ сын не ссардтой ӕддӕр. Ӕмӕ уыди ахӕм хабӕрттӕ, мӕхӕдӕг сӕ хорз зонын уыцы хабӕртты, ӕмӕ хъыгӕй хъуысыдысты Ирыстонӕй, хъыгӕй. Звонок нӕм ис байхъусӕм. Алло. Алло. Алло, хъусӕм? Хъусӕм, хъусӕм. Дезӕр хорз. Дезӕртӕ хорз. Хъусӕм. Дампал. Мӕнмӕ гӕсгӕ дӕ фарст раст у, уымӕн мӕ ус фарста, мах зӕрдтам баззадтинол мӕ ном мӕ ныхмӕ куы бадти хеуӕддӕр. Ӕмӕ Ой, фӕлӕ хъыгагӕн астӕккӕ дӕр арызсӕвӕн не рцыди, уый дӕр нӕ бамбӕрстон, фӕлӕ дын ныхас дӕттын райсомӕй бафӕрсдзынӕн ӕз мӕхӕдӕг. Мӕ ус фарста, йе разы рывӕрджынӕн. Афтӕ ма жур Афтӕ ма жур дамполитол кӕйдӕр хъӕуы, смох фыццагдӕр, стӕй та Бузныг, бамбӕрстон дӕ фарста, стыр бузныг. Дзӕбӕх, дзӕбӕх ут. Чиган базоты инол дӕр мохӕрдыгон у. Нӕдӕр бон Уымӕн ма куыд фӕзӕгъынц, кӕд къойсай куы кӕнӕм, йӕ ныхас ростыди, фӕлӕ уӕддӕр фӕтыхсти мӕ загътой, том йӕ фарст носкъуыдджаги. Мӕ ном сывзурӕм нӕ йӕ нырдӕбусы сылгоймаг разырдта, иу сывӕллонимӕ, йӕ мадимӕ чи, уый дӕр мӕ гӕсгӕ афтӕ фӕдызӕрдыг кодта, ома ницы расайдзӕн мӕ хабарӕй. Фӕлӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй мӕнӕ ахӕм цыдӕриддӕр фарстатӕ скъуыддзаг кӕнӕм. Мах сын гӕнӕн ис мӕ комкоммӕ кӕронмӕ фарстӕн дзуапп ма раттӕм, фӕлӕ нӕ бон цы у, уый сӕм фӕкӕсӕм. Раст. Уый тыххӕй. Ӕмӕ ӕз уый тыххӕй загътон, алкӕцы горӕтӕн дӕр ис план развития. Фыццаг цы саразджыстӕм, цы саразджыстӕм, олон ӕмӕ кӕд ахӕм командо ссарай дӕхицӕн, командо та ӕз уый адӕмы хоны, кӕдонӕн сӕ райгуырӕн бӕстӕ у ӕппӕты фыццаг. Кӕм фӕнды дӕр куы кусой, нӕ, уӕддӕр кӕмдӕриддӕр кӕм сӕры, уӕддӕр фӕстӕмӕ Къуайсамӕ афтӕ дзурынц. Мӕ ӕз лӕппутӕ бирӕ дзурын. Мӕ ӕз уый тыххӕй дзурын, мӕнмӕ гӕсгӕ хъӕуы уӕддӕр фӕндӕгтӕ агурын уыдонмӕ. Уымӕн ӕмӕ махӕн нӕ хицауадӕн ус фӕрӕзтӕ алхатт нӕ фӕвӕййы. Дӕхӕдӕг зыкъыхой дӕр фӕкуыстай, дӕхӕдӕг йӕ зонгӕ дӕр кӕныс, ус хабӕрттӕ иууылдӕр. Ӕмӕ уӕддӕр хъӕуы инвестици схонын нӕ уыдон ӕрбахӕссын уырдӕм ӕмӕ гыццыл розмӕ дӕр рассӕуын. Ӕмӕ фарста ис ахӕм фарста, уӕддӕр журын бойдам ӕрзӕткъахӕны тыххӕй. Нӕ рудниктӕ кӕсы хуыйнынц уыдонӕн. Ирын бирӕ хӕттыты уыди ӕрдӕбон мысалмӕ эфир нӕ бойдтам, уӕд мӕ зӕрдтам Чибиры рӕстӕджы уӕддӕр цыдӕр сырӕзти, кӕд куыд фӕзӕн бойдам гыццыл уыди. Ӕмӕ гыццыл фӕкуыста уӕддӕр автостил, дарддӕр зыдтой иууылдӕр. Ӕмӕ фӕстаг хатт Хуыгаты Рустик, мӕнӕ дӕр йӕ интервью загъта, что уыцы фарстайӕн уыди алцыдӕр арӕзт, ӕмӕ йӕ рахастаиккой Уӕрӕсе хицауады размӕ ӕрӕвӕрдтаиккой ӕмӕ сарӕзтаиккой уыцы хабар. Фӕлӕ хъыгагӕн нӕ рацыди. Ӕмӕ нӕ ӕрӕвӕрдтой уыцы фарста. Ӕмӕ уӕддӕр дӕхимӕ гӕсгӕ уӕфтӕ уыцы рудникты хабар уый цы у махӕн абон? Уый у миф, блеф ӕви сӕгӕдӕр организмӕ сырӕза ӕмӕ гӕнӕн ис мӕ фӕстӕмӕ койса, куыд сӕрди раздӕр советон хицауады рӕстӕджы, афтӕ уымӕй хуыздӕр ноджы сӕра? Уый нӕ зӕгъджынӕн миф у ӕви аргъау, уый зӕгъджынӕн ӕмӕ мӕхи цӕстӕй цы федтон ӕмӕ цы зонын, ӕй уыдон разурджынӕн. Форум нӕм ӕрцыдысты дыууӕ хатт ГМИ-йы специалисттӕ ссыдысты, пробӕтӕ систой, ахастой сӕ, анализ скодтой ерынтӕккӕ дӕр сӕ куыст, цӕмӕй йын проект саразой. Проект возрождения Квайсинского свинцово-цинкового рудоуправления. Просто нам есть мой Алло. Алло. Дезафахурс. Добрый вечер. Добрый. Баверлон. Хусам. Два вопроса. Ышкырды. Дашарамон бира. Бузныг. Тынг хорз фарста у мӕ профессиомӕ гӕсгӕ. Хӕви тыххӕй дӕр хъуамӕ зӕгъон, дробилка хицауад нӕ саразджынис. И алчидӕр ӕмбары, дробилка хъуамӕ махырдыги бакӕна частное лицо, ӕмӕ уыцы предпринимательмӕ та хъӕуы фӕкӕсын хсӕвфӕрӕз, цӕмӕй гыццыл сызмӕла ӕмӕ сывӕра дробильный установкӕтӕ ӕмӕ райдайа уазын. Ӕви тыххӕй мӕ хосы фарста, сойӕ фӕстӕ бирӕ предпринимательты фарстатӕ. Ис нӕм шолдӕр кусӕг адӕм, афтӕ сӕ схонӕм, уым нӕм ис кӕсагдорӕн хозяйство, кӕрзын кӕнӕн дӕр ис, мӕнӕ виски, къойсог виски кӕсу, ӕви дӕр картоф дӕр нӕм байтыдтой фарон ортӕ хӕхтыл. Фермертӕ дӕр нӕм ис фос чи дары. Ӕмӕ сӕ хъӕуы гыццыл фӕкӕсын, цӕмӕй сӕ къухыл слӕууой ӕмӕ сӕ производство фӕхуыздӕр ӕмӕ радтой результаттӕ. Мӕ курӕг дӕн хицауадӕй дӕр, мӕнӕ кӕсагдорӕн тыххӕй мӕ хицӕнӕй фӕнды зӕгъын, бацӕттӕ кодта проект. Мӕнӕ ирынтӕккӕ Уӕрӕсейы инвестпрограммӕ по поддержке предпринимательства. Ӕмӕ сӕ бадӕтджынимӕ нӕ тагъд, ӕмӕ цӕмӕй нӕ фарсмӕ фӕлӕууой ӕмӕ Джекъойсайы дӕр хотя бы иу проект арӕзт ӕрцӕуа. Уый уыдзӕни кӕсӕгтӕ исы? Ис куыд нӕ, исчи, фӕлӕ уыйбӕрц тыхтӕ нӕй, цӕмӕй сӕ объемтӕ фӕфылдӕр кӕной. Мӕ фӕнды, цӕмӕй сараза здани ӕмӕ сӕ уым дара бассейнтӕ, гыццыл бассейнтӕ, ӕмӕ уӕд уже фӕхуыздӕр, объем дӕр фӕзынджын ӕмӕ уӕй дӕр кӕнджын ис хуыздӕр. Ӕмӕ цы сигӕнӕн феххуыс кӕнын? Минэкономикӕйы уыцы хабӕрттӕ зонынц? Зонынц сӕ, иууылдӕр сӕ зонынц, ӕрмӕстдӕр курӕг дӕн ноджыдӕр ма зӕгъын хицауадӕй, цӕмӕй нӕ фарсмӕ фӕлӕууой ӕвзӕр фарстайы тыххӕй. Уый ӕз уыцы лӕгыл нӕ тыхсын, ӕз тыхсын, цӕмӕй нӕм куысты бынӕттӕ фӕзына. Ӕмӕ уый та ӕнӕмӕнгӕй уыди. Ма ахӕмтӕ исы, кӕд у фӕнды дӕр саразы фӕлӕ. Куыд нӕ сӕ фӕнды, куыд нӕ сӕ фӕнды. Бирӕ проекттӕ дӕм ӕрбахастой исчи ахӕмтӕ? Ахӕм проекттӕ ӕрбахастой ӕрмӕстдӕр уыцы лӕппу, фӕлӕ нӕхимӕ цы программӕйы поддержка малого и среднего предпринимательства. Уым дӕр сын ис гыццыл проблемный вопростӕ, уыдонмӕ гӕсгӕ ӕнцондӕр скъуыддзаг кӕнӕн сты. Ӕмӕ сӕм фӕкӕсдзыстӕм. Дарддӕр ма нӕ эфиры рӕстӕг дӕр ӕвӕццӕгӕн кӕронмӕ фӕсӕм, ӕмӕ мӕ фӕнды зӕгъын нӕ проблемный вопростӕм сты. Уыдонӕй фыццаг у общественный транспорт, кӕй хонӕм. Автобус На автобус тынг ӕвзӕр уавӕры и, мӕн ӕрдӕбон куыд загътон, президент нын балӕвар кодта ног машинӕ. Уый у дыккаг, фӕлӕ автобус кӕс, уый дӕр нал бӕззы чыбыр ныхасӕй. Ӕмӕ нӕ куы фӕхуыздӕр кӕниккой, куы йӕ собновить кӕниккой, ӕви нӕ фӕнды, ӕмӕ ма бон сӕмӕй дыууӕ хатт сӕуы рейс Къуайса Цхинвал. Рейсымӕ изӕрӕн афтӕ. Ну, уымӕн ма иу хатт йеддӕмӕ нӕ сӕмӕ бирӕ хатт вӕййы дыууӕйыл ардыг аздӕх ӕмӕ дыууӕмӕ дӕ хабӕрттӕ чидӕртӕ нӕ суспевать кӕны ӕмӕ баззайы. Ушы уыйас адӕм дискӕрон ласболоскен ахӕм стыр автобус. Уымӕ сӕвджысты? Вот ӕви форстол. Не рентабельный афтӕ схуынӕг нӕ фӕлӕ. Не форсто, фӕлӕ куыд сӕмӕй офтӕ ахӕм стыр автобустӕ ис, къаддӕр, къаннӕгдӕр автобустӕ нӕй, кӕд уым куы сӕуой, уӕддӕр мо фӕндагыл чидӕртӕ рспотчысты, мо сӕвджысты, кӕд кӕй кӕронмӕ Къуайсамӕ нӕ, фӕлӕ уӕддӕр ввахс хъӕутӕм. Ну, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бӕрзондӕмджын сӕджы сӕмӕй стыр автобустӕ изок кӕной, фӕлӕ мах дӕр стыр автобус нӕ курӕм. Мӕнӕ Уазико кӕннод Газело, сӕмӕй просто дыууӕ хатт сӕуа боны мидӕг. Дарддӕр мӕнӕ куысты бынӕтты тыххӕй мӕ фӕнды зӕгъын, БТК куыд ӕй федтам, куыд фехъуыстам, афтӕмӕй та Филохъуамӕ бакӕнӕм. Хо, алы районы дӕр хъуамӕ конд ӕрцӕуа ӕмӕ нӕ ныфс ис, ӕмӕ Зауы районы махӕрдыгӕй конд кӕй ӕрцӕудзӕнис. Уый тыххӕй дӕр курӕг дӕн, цӕмӕй махӕрдӕм уа сӕ фездӕхт. Уый фӕстӕ куысты бынӕтты тыххӕй ма мӕ фӕнды зӕгъын, мӕнӕ водолечебница кӕсы, Хуыгаты Русти кӕсы сарӕзта. Ӕви ӕз абоны онг афтӕ зонын, ӕмӕ хосаз нӕмӕнгӕй хъуамӕ райдайа кусын. Кӕдмӕ план кӕныс ӕмӕ скуса? Сӕрды, ӕвӕццӕгӕн, сӕрды райдайдзӕни скусын. Ӕмӕ хуссар лечебницӕйы дӕр фӕзынджени куысты бынӕттӕ, ӕвӕццӕгӕн, иу дӕсӕй 15 адӕймагы. Мӕ ацы лечебницӕйы тыххӕй мӕ фӕнды уӕддӕр банысан кӕнын, уымӕн ӕмӕ уымӕн хъӕуы тӕккӕ аразын реклама. Куыд реклама? Цӕмӕй Чъребойы дӕр чи ссары, ахӕм махмӕ ӕмӕ ма ввахс хъӕуты чи ссары, уыцы низтӕ кӕмӕн и, чи сын фӕхуысгӕ кӕна, уыдонӕй хъуамӕ фехъусой мӕ зоной, мӕнӕ телеуынад дӕр ис, газеттӕ дӕр ис, алкуы дӕр ис, мӕ хъуамӕ апарахат кӕнын хъӕуы. Мӕ гӕсгӕ хӕуыс хабар, мӕ зӕгъын, мӕнӕ фыццаг июнӕй кӕдӕй аразӕм сӕрды, ай байдаджын адӕмы исын ӕмӕ яргъуджын хӕуидио сӕрӕнбынат чи ис, фадат чи ис, дохтыртӕ ис, кӕдон кӕсыс, то уыцы лечебницӕмӕ. Кӕй зӕгъын хъӕуы, иннӕмӕн хъуыддаг у. Куыддӕрӕй бӕлвырдӕй зӕгъой, мӕнӕ райдыдтам, афтӕ ныхас дӕр нӕй, алы ран дӕр ӕй зӕгъджыстӕм. Чи хъуамӕ зӕгъа? Хуыгаты Рустик. Хуыгаты Рустик абон дӕр сӕтты, ӕмӕ абон дӕр бакӕна. Уый, фӕлӕ абоны онг дӕр нымӕ уый архайы. Я финансирование вопростай немо вирешот кӕны. Рентабельный учени надо куыд загътой, афтӕ сӕмӕй Куыд нӕ уыджи кусы, уыдонӕн мызд фидой. Куыд нӕ уыджи, сон тынг хорз дон у, сон дон у. Ӕмӕ бирӕ сыдӕр низтӕн ӕххуыс кӕнджынис. Ӕмӕ мӕ гӕсгӕ уыдӕм сӕвджысты хордыгӕй нӕ, фӕлӕ уырысырдыгӕй дӕр. Срӕгъӕдау хабар дина фехъусын кӕнут, мӕн фехъус кӕнджыстӕм мах дӕр сӕмӕ информаци Нӕмӕнгӕй дӕр ӕй фехъусыстут, уым ныхас дӕр нӕй. Значит, иннӕ фарста та ахӕм у, ӕмӕ хъӕдӕрмӕгы фарста. Ерын хосал Зауы районӕн радтой 100 кубометры хъӕдӕрмӕг сӕмӕй ракӕной. Ерын Чимборы ушекосты зӕгъджи 100 кубометр бынтондӕр ницы сты. Ӕмӕ ӕз ӕмбарын Зауы ӕрдыги. Ви суксужинӕн, нӕ? Ӕви деловой, деловой дрес. Ӕз ӕмбарын Зауы ӕрдыги ныццагътой хъӕдум сихатдуртӕ кӕмдӕрты. Гӕнӕн и уыдоны сӕ гыццылӕй фӕуромой, фӕлӕ махӕрдыги, Зауы ӕрдыги ис, мӕнмӕ гӕсгӕ ифунджмӕ ссӕдз пилорамы хъӕдфадӕн хӕрхӕтӕ. Махмӕ ис фунджы онг сты. Ӕмӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй нын махӕн Къойсайӕн уа йӕхи фонд. Ӕмӕ нын радих кӕной нӕхи хъӕдӕрмӕг. Ӕмӕ хӕрхӕтӕ кӕмӕй ӕвдур райдайы фадын. Ӕмӕ фӕйнӕг мӕн ӕрдӕбон фарста куыд радтой Шебенмӕ Алцеев кӕсӕйдӕр молосӕн, фӕлӕ нӕм нӕхи фӕйнӕг дӕр цӕмӕй фӕзына. Мӕ дордӕй молосӕм ӕви тыххӕй. Мӕ фӕнды бахатын хицауадмӕ дӕр, лесхозы сӕргълӕууӕгимӕ дӕр ныхас кодтон. Мӕ кӕд мӕ фарсмӕ ӕрбалӕууӕд, уый хорз уыджени адӕмӕн дӕр. Дарддӕр хъӕуын рухсы хӕтӕлттӕ. Тынг ӕвзӕр уавӕры сты уӕртӕ Кировӕй суанг Замтареты онг. Хӕрм дӕр сын хъӕуы сӕ столботӕ ивын. Уыцы фарста хъуамӕ скъуыддзаг кӕной энергоресурс. Фарон столботӕй раппӕрстой телтӕ Фӕзыхъӕумӕ Къойсайы. Уыцы столботӕ нӕма сӕвджысты. Ис сын фадат, цӕмӕй сӕ нӕма спайда кӕнӕм. Сугӕй сты ӕви бетонӕй сты? Сугӕй сты. Сугӕй Чи сты, зоны, фӕлӕ. Сӕ бынтӕ бомбыдысты ӕмӕ сӕ уый тыххӕй сӕ ныфс нӕ хӕссынц. Нӕ, бынтон афтӕ не сты. Ис сын нӕма. Ну, ерӕнджы шы ис, уыдонмӕ гӕсгӕ бирӕ хуыздӕр сты. Ӕмӕ хӕусы проблемӕ дӕр и арӕх ахӕссы рухс, зымӕджы йӕ кой дӕр нал кӕнӕм. Куыддӕр битравар, афтӕ виппайды. Хӕусы проблемӕ дӕр нын стыр у. Дарддӕр не скъолайӕн ис, афтӕ зӕгъӕм, кабинет физики. Фӕлӕ джы оборудование нӕй. Лабораторный оборудование. Цӕмӕй сывӕллӕттӕ. Министрадмӕ нӕ ницы бахатыдысты. Ныхас ис хицауады рдыгӕй тагъд рӕстӕджы нӕй. Кӕй саразджысты, уыцы оборудование нын кӕй балхӕнджысты, уый. Фӕлӕ мӕ хом дӕр мӕ фӕнды уӕлдай хатт сфӕлхат кӕнын хӕусы кабинетыл кӕй тыхсынч нӕ Къойсой ставкаг школа и тыххӕй. Уыйты ма мӕ фӕнды ахӕм мӕнӕ предпринимательтӕм хаусы фарста туризмы тыххӕй. Мах мӕ чи зоны ӕз бирӕ уарзын мӕ райгуырӕн коммӕ, мӕ уымӕн афтӕ кӕсы, фӕлӕ махмӕ рӕсугъддӕр бынат зын ссарӕн у. Туризмы тыххӕй мӕ фӕнды зӕгъын афтӕ ӕмӕ ды раст дӕ. Уымӕн ӕмӕ махӕн инфраструктурӕ куы уа, уымӕн ӕмӕ мӕнӕ гостиницӕ састӕккӕ уый кырсау кӕронмӕ, мӕ гӕнӕн адӕймагон изӕргонддӕр балӕууа. Къойса алыварс садта ис дыууӕйы иу къозы сад. Ерцъо. Ерцъо. Уыдонмӕ сӕвджысты туристтӕ. Мӕ маджис уым лӕгӕттӕ. Ӕмӕ мӕнӕ ӕрдӕбон куы загътай, Иосиф Чаевӕн уым бюст сарӕзтой нӕ ацы аз январы 105 азы сӕххӕсти Любиныл, Василий Прокофьевичыл. Кӕсы Къойс мӕмӕ гӕсгӕ, цӕмӕй ахъӕр уа, уым сарӕзта бирӕ хабӕрттӕ. Уый та уыди археолог, кӕсы бакодта уыцы Къойса лӕгӕттӕ. Мӕ хуыйнын чафтӕ Къудару один, Къудару два, Къудару три. Мӕ куыд зӕгъын, афтӕ мӕ бирӕты зонгӕ дӕр ӕй нӕ кӕнынц сронысты. Ӕмӕ йӕ куы базоной, мӕ мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, скъоламӕ чи ссӕуы, скъолайы фӕлтӕр, мӕмӕ гӕсгӕ уырдӕм хъӕуы хицӕн экскурситӕ кӕнын. Уымӕн мӕ мӕхӕдӕг уыдтӕн, уым мӕ бус ацыди бахызтӕн мидӕмӕ, уыдон уыцы лӕгӕтты кӕронмӕ. Афтӕ нӕ мӕ кӕрон бахызтӕн, цыдӕриддӕр уыдысты мӕ фӕстӕмӕ раздӕхтыстӕм уырдыгӕй дӕр, фӕлӕ ӕрмӕстдӕр чи хӕрдон кӕд ис мӕ Любинкӕ сарӕзтон Эрмитажы цыдӕриддӕр райста, уыдон аласта иууылдӕр Эрмитажмӕ, уыдон дӕр федтон мӕхӕдӕг уым стилдӕр куыд экспонаттӕ, афтӕ. Ӕмӕ уый дӕр у, мӕнмӕ гӕсгӕ, иу къойса мӕ носӕг фӕзӕнч фисканӕй, цӕмӕй ӕрцӕуой къойсамӕ ӕмӕ феной лӕгӕт. Турист, куыд турист, афтӕ. Уый, мӕнмӕ гӕсгӕ, къойса уыдзӕни ӕхца, уымӕн ӕмӕ уым хӕнджысты, уым вӕрджысты се хца дӕр, улӕфджысты, кӕм хӕргӕ дӕр бакӕнджысты. Дӕхи загъдау, предпринимательтӕ куы скусой ӕмӕ куы феной, что мӕнӕ нӕм чидӕртӕ сӕмӕ кӕдон фӕнды гыццыл къофи дӕр бакӕной, кӕсаг дӕр уырдӕм хӕссой, куы кӕной, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ скъуыддаг асӕвджын. Фӕлӕ уӕддӕр мӕ фӕнды афтӕ ӕмӕ мӕн астӕккӕ ныхас кӕронмӕ фӕфӕуы, ды сытӕ хъуыды кӕныс, уыдон сты тыхджын хорз мӕ тыхджын раст. Ӕмӕ Хуыцау зӕгъӕд мӕ дын бонты цой иу дӕр сӕ цӕмӕй саразай, фӕлӕ иу ӕрмӕст дӕ ныфс ма сӕттӕд. Уымӕн ӕмӕ взонг дӕ ӕмӕ хъуамӕ размӕ тырнай ӕмӕ сӕуай ӕмӕ саразай. Хъӕуы дӕр ӕрмӕст дӕр алыварс ус адӕмы ӕрбатымбыл кӕнын, кӕд у фӕнды, цӕмӕй Къуайса размӕ ссӕуа. Ӕмӕ Къуайсайы цыдӕриддӕр фадӕттӕ ис саразынӕн, уыдон саразой иууылдӕр. Ӕмӕ куыд фӕзӕгъынц, дӕхи куыд Дӕ биографийӕ бафарстон мӕ архитектурный фӕдӕ. Мӕ дӕхи куыд фӕнды ссыгъдзӕн хъуамӕ Къуайса? Къуайса хъуамӕ уа рӕсугъд. Къуайса хъуамӕ Сыхъӕу саразын сӕ рӕсугъд уа. Сыхъӕу саразын мӕнӕ сытӕроны модтон хӕудунӕй хотя бы сердӕг орст куы рцӕуа. Уӕд бӕрӕг фӕхуыздӕр уыджени. Хабар. Шыкъӕу саразын, ды куыд загътай, афтӕ фӕжурын зындгонд адӕммӕ. Уым Джусойты Альберт дӕр, уым Хуыгаты Ростик дӕр. Вал шу эдна наужин шофтӕ зӕгъӕм. Шух нӕ наужин чобуны иунг дӕр. Фӕлӕ нӕм ӕрсӕуй, ӕмӕ нӕ форсмӕ ӕрбалӕууй, ӕмӕ нӕ шортийӕ Ӕмӕ ныл баууӕндой, саразынч, уыдонӕн аккаг ном ссарӕм. Уый цакау ӕрмӕстдӕр. Уыдон ус нӕвӕрынч мӕ мӕнӕ дӕнч дӕр сарӕзтой мӕ дын арендӕ радтой мӕ дихсайсой. Уыдон фӕнды цӕмӕй саразой, уый баззайа. Ӕмӕ куыд фӕзайынч, уый дӕр нӕ журин цӕмӕй йын номы кой кӕной, фӕлӕ зӕгъой афтӕ, что базоной йӕ иуылдӕр, что мӕн ацы лӕг зӕрдӕйӕ сарӕзта уый хабар. Нишы меркантильный интерес уыди уымӕ, что мӕнӕ стеджы сыдӕр райсчен, стеджы сыдӕр сисчени. Уыдон алшыдари. Уыдон нишы хъӕ. Уыдон ӕрмӕстдӕр хъӕуы, мӕрдӕбоны дӕхӕдӕг зоны, цӕмӕй койсы розмӕ ссӕуа. Махӕн та бирӕ кӕцы ӕртымбыл кӕной, мӕ сӕ фӕхуной, койсой бӕрӕгбон уа, куывд сын саразой, хабар саразой, уӕд дӕ сӕрӕбон бирӕ. Нӕмӕнгӕй дӕр. Уӕд дын бульдозер дӕр балавор кӕнджысты, ӕмӕ техника дӕр райсджысты, ӕмӕ дӕр учение. Дызӕрдыг нӕ кӕнӕм бынтондӕр. Алан стыр бузныг абон кӕй ӕрбацыдтӕ, кӕй азырдтам, ӕмӕ койсо махӕн ввахс у, куыд дамбали тафтӕ хатмӕ фӕлхат кӕнӕм ӕмӕ автоматчи зӕгъӕтмӕ ӕз койсаг дӕн, ӕз дӕр мӕхӕдӕг хъурницаг, фӕлӕ алцыдӕр вӕййы афтӕ дӕуа дӕ райгуырӕн бӕстӕ куыд уарзай, уымӕ гӕсгӕ сӕ алцыдӕр. Уымӕн ӕмӕ гыццыл алчидӕр йӕхи куысты мидӕг саразы, уый дзӕбӕх куы араза, уӕд розмӕ сӕвӕрдта. Бузныг, Тамерлан Ефимы фырт, стыр бузныг сымахӕн кӕм радтат фадат, цӕмӕй нӕ фарстатӕ зӕгъӕм. Хъыгагӕн, эфир афтӕ иу сахат виппайды агӕпп кодта мӕ. Ма мӕ фӕндыди цалдӕр фарстайы тыххӕй зӕгъын, мӕ хатыр бакӕнӕд, куыд ӕргом адӕм дӕр. Кӕй нӕ успевать кодтон. Ну, мӕ гӕсгӕ фембӕлдыстӕм ноджы сӕ мӕ ноджы дарддӕр. Вӕччигӕн, Бузныг, хӕрзӕхтӕ, хӕрзӕхтӕ раут. Хӕрзӕхсӕв.